Oh no, bravissima Gli lascio questo cordino Va bene Che dici? Bello Perché sennò Sì sì, beh, se ti piace lasciaglielo Se so che tiene Tu prova, tanto Perché sennò gli metto due morsetti In voliera c'è solo lui, può lasciargli anche quello Al massimo domani glielo cambi Sono belli larghi Occhio eh Sì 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 sì